Kanchan. Ophano tongpra. Hasteni kwrwng tong. Yaba jorao rwjaknai phlongmung. Kok sanai holong khnai has khatha. Chai nai noro. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 12 থেকে 25শে এপ্রিল 2026। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মত অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 675 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার মজুরিতে, 100% ডিসকাউন্ট হীরের গয়নার মজুরিতে, 10% discount silver expressions রূপোর গয়নার এমআরপির ওপর। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটা। মেগা ড্র এটির অতি হীরের আছে ভাগা। বিশেষ কাউদিন পুরুন জিত গ্রহ গয়না মোড়া সামগ্রী একবার সহজ দানো গয়নার দাম। যে কোনো কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় 26 সবার। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। अक्षय तृतीया स्वर्ण कमल है स्वर्ण अक्षय ऑफर 14 अप्रैल से 2 मई तक। पाइए डायमंड ज्वेलरी पर 100% मेकिंग चार्ज और jewellery making charge of. हर खरीद और गिफ्ट, जीती necklace, 11 gold coin, diamond rings, lucky draw में पुराना सोना बदलिए पूरी पर। आज ही विजिट करें स्वर्ण कमल ज्वेलरी, अगरतला, उदयपुर और धर्मनगर। TNC apply. Riya. ডাকছিলে বাবা? কতদিনের রিলেশন? বছর হবে। কেন? একবার জানালি না। সম্পর্কটা তো আমার, বিয়েটাও আমার, পছন্দও আমার। তোমার জানার প্রয়োজন? এবার তো জানলে। তাহলে আমি গিফট দিই, সেটা আমার পছন্দের হওয়া উচিত। তোকে দিলাম, দেখ। পরিচিতের যাচ্ছি। তোমারও। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ভালো লাগায়, ভালোবাসায়। আনন্দ আর ভালোবাসার দীপ্তিতে গড়া সমুদ্র পরমা, ঠিক মানে মতো। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি, আগরপুর, ধর্মকোল। Khulumkha, ang Sunita Murasing. Norok jotono no lamsogo chini tabuk sajorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano koktwma bokhorokrok. Phaslo Tipra Mothani adong tei adongjwk Lampra hatini kaisa pandao manjaknani thangwi tongmani jorao themangrok bai bothop khlaijakmani koktwma. A patimungo sago dukhu khorokbrwi khorokba. Patimungni kok sujakmung BJP bodolni phaising. A patimungno khadumani phunugwino lahar kasulai bwrwi bodolni adongjwk song. Phaslo hai Khumulwng Type 3 breakwater bwskango khungsa moi kwtwng twlang tongnai eco malkhung tei bike malkhung naharlai thwilaimani koktwma. A patimungo sago dukhu manwi khoroknwi tlamkha Kherengbar sakhamnok. Aboni yagulo khoroknwi refer khlai rwjakha Agartala GB sakhamnogo. Omo hai Kodamani police se twi dolmung bai kainai tongmung Chungrampur Lamsong simi kaisana saka. Bono dorbar no gudi saka Kolomtola thanani police. Salsibani swkang Sipaijala Wildlife Sanctuary cement pin bai fencing rwjak rok sandra khlai athai to sila sogrup khlai rwjakmani. Tama ading udar jala barimani mamsa. RD department ni junior engineer recruitment langnani main exam ni date change khlainani sanmungo Phaslo TPSC ni chairman o deputation yapharkha candidate rok. Haino hai khoroksa borokni tongthaino khamwi thapla samani koktwma patimung. Pogir Boddo Balisora amchaio patimungni koktwma mankha hwnkhe patimung thai thangwi sogwijak fire engine. Aboni yagulo fire service tei amchaini lukurok hor bwtharmani bai epok phaikha hor slai. Phaslo Airport Authority of India ni kaisa team Kailashahar ni kwcham airport visit khlaimani tha. Visit khlaimani jorao manjakha Agartala Airport Chief Security Officer SK Roy tei Deputy General Manager Ramkesh Meena. Tabuk koktwma sukrubwi. Phaslo Tipra Mothani adong tei adongjwk song Lampraha kaisa pandao manjaknani thangwi tongmani jorao themrang rok bai botok khlaijakmani koktwma. A patimungo sago dukhu mankha khorokbrwi khorokba. Patimungni kok susamung BJP bodolni phaising. A patimungno khadumani phunugwino lahar kasulaikha bwrwi bodolni adongjwk song. Patimung yagulo khumani langjakha sakha khumani rok khoroksani sak bai hamyamani bai Agartala sakham nogo bono refer khlai rohorjakha. A patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwi MLA Manav Debbarma. Aboni yagulo sago manai rok bai kok sakha MLA Manav Debbarma. Patimungno twi sago dukhu manai rok sakha. Thangmani Takarjala o. Takarjala meeting o? Takarjala meeting o thangmani. O bunai rok no le te sini? Bunai rok no, o bumung rok maya ba, a bunai rok no. Bo bodol ni BJP party ni bodol? BJP rok bo sungno. Nirmal party. Bo jaga o abo kasui bukha? Jaga, jaga, bo jaga? Lama, lama. Gari kasuwi buo. Yakti khaksa phaising hinkha patimungno twiwi lahar kasulaikha bwrwi bodolni adongjwk song. Lahar kasujakmani koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha police. Abai kheno lahar kasunani thangwi bwrwi bodolni adongjwk song sakha, Takarjalani Lampra hatio khlaijakmani kaisa pandao thangwi tongmani hinwi. Abai joraono samung sitra khlainairok borokno chopropkha kha hinwi. Aboni logi logino patimungo kwrwngjak tongnairokno satomung rwnani sanmung tisakha. Chwng saimano, chwng tini oro mass gathering khlaimani. Chini Lampra hatio. Chwng jephuru mass gathering khlai phuru chini panda chengwi tongkha. A jorao no chini bukhuk song gari nawi phaina nai tongmani. Chini oi bazar ukungo phailaimani a jagao thengbrang rok, BJP ni thengbrang rok, borok chini bukhuk song sakao bukha, tokha, silai guli rekha. O BJP ni thengbrang rok. Tini abono tongmaliya chwng. Aro meeting pai phaikha hwnkhe no chini bwrwi phan bachawi, tini o lama o bachawi, police proshashan ni bwskango chwng tini bubagrani kokno, chini dophani kokno chwng chirigwi ma tongo. O thengbrang sabo hwnkha hwnkhe chini Nirmal BJP ni je basanai Nirmal Debbarma, bo gunda bahini twiwi bini nogo bum dawi silai twiwi tini bwrwirokno sakao hamla kok. Sei hamla koknai bwrwini sakao je yak rwkha manano bo yong kalai ma thwinai. Bo soi ma thwinai. Aboni bagwino chwng tini o bukhuk song tini o laharo bachajak. Chwng tini chirijak Bubagrani phanno jese guli kogwi bo, jese bum sogwi bo kebo rukui narwk maya. Jeswk Manik Saha police hazar hazar phano thwng, lokho lokho phano thwng, chini o bwrwi phan bachai phaima jorao chango ri khawi, khorogo papri sawi, Bubagrano logi ri tongo chwng bwrwirok. Je TWF rok bacha sak, chwng tini o theprarokno romwi tikariya sak porjonto o lamao no chwng hopung ai tongnai tini. Tabsa porjonto nongni phaising tei koijona injure wngkha? Chini tabsa jora tei je sila kokjak, yakungo nakha komjuri, bono GB o talang thangkha, takhukno. Tei bad baki bwrwirok tabuk chini Takarjala hospital o kalaijak. Belai khairok susuk, belai khatung sisi. Tei chwlai tei duijona tabuk sokpaijak hospital o, omorok bebak komjuri wngwi tongbaio. Aboni bagwi chini kha dukhu baya, chwng Bubagrani chobao nakhajak, chwng thwina bo kiriya, chwng guli chana bo kiriya, chwng bum chana bo kiriya. Chwng tini hopung oro tongnai je borokno kogwi khibi khari thanai o police proshashan tongnai borokno arrest khlai tikhlai asa porjonto chwng tini oro tongnai. Patimungni tong kwchang kiphilwi tubunani bagwi patimung thai rwjakha police tei TSR bahini. Patimungno twiwi amchaini lukurokni bisingo nukjakha phlaka phla. Bureau Report, Chini Khorang. Phaisalo haino hai Khumulwng Type 3 breakwater bwskango khungsa moi khwtwng twlang tongnai Eeco malkhung tei bike malkhung naharlai thwilaimani koktwma. A patimungo sago dukhu manwi khoroknwino twlangjakha Kherengbar sakham nogo. Aboni yagulo khoroksano refer khlai rohorjakha Agartala GB sakham nogo. Patimungno twi koktwmani bisingtwi phaisalo Khumulwng Type 3 breakwater bwskango Eeco malkhung moi khwtwng twlangwi aguli sing phai tongmani abai jorao no yang tei khaksa phaising phainai khungsa bike malkhung bai naharlai thutailaimani koktwma. Patimungo sago dukhu mankha bike sakao thuknai khoroknwi bororok. Patimungni yagulo sago dukhu manwi khoroknwino twlangjakha Kherengbar sakham nogo. Paithago sago dukhu mannairokni bisingo khoroksano rohorjakha Agartala GB sakham nogo. Mobile number de, Badal. Mobile number de, Badal. Khumulwngni simi Raju Jomatiani kokthum, Chini Khorang. Sangrong salo haino hai Kodamtola thanani police tei BSF bahinini thansa twi dolmung bai chaitogwi naitugmungo ongkhorwi Sotsongo Gram Panchayat Sunaisori Notun Tila border amchaini simi khoroksa Bangladesh no arrest khlaikha phaisalo. Bono dorbar nogo tisakha Kodamtola thanani police. Aswkni patimungno twi koktwmani bisingtwi saimankha Sangrong sal horo Kodamtola thanani Sotsongo Gram Panchayat Sunaisori Notun Tila amchaini Bharat Bangladesh border amchaio BSF jawan rok patrolling khlai tongmani jorao khoroksa Bangladesh no arrest khlaikha. Bini mung Russell Ahmed, thonglai Bangladesh, Moulovi Bazar hangkorni Juri thana Golabosta amchaio. Patimungni yagulo BSF jawan rok a Bangladeshi no Kodamtola thana police ni yago yapharwi rwkha. কাল দুপুর অনুমান আপনার 1:30টার দিকে আমাদের SPO camp, Ranibari SPO ক্যাম্পের থেকে এসপিও এবং কনস্টেবল বিএসএফরা মিলে একটা জয়েন্ট অপারেশন, মানে জয়েন্ট অপারেশন করেছে। কারণ জয়েন্ট পেট্রোলিং এর সময় নতুন টিলা সোনাইছড়ি এরিয়া থেকে সেই সময় বর্ডার লাইনে গিয়ে দেখতেছে একটা লোক এখানে রোমিং করতে আছে, মানে ঘোরাফেরা করতে আছে। তো তারে আমরা এবং বিএসএফ তারে আটক করা হয় এবং জিজ্ঞাসাবাদ ওর নাম আমাদেরকে জানায় যে রাসেল আহমেদ, বাবার নাম হচ্ছে ইয়াসিন আলী, তার বাড়ি বাংলাদেশ মৌলভীবাজার দিঘার আন্ডারে। তো প্রথম ওর নামটা বলতে চাইনি, তারপর নাম বলেছে, নাম বলার পর তাকে রানীবাজার বিএসএফ ক্যাম্পে নিয়ে যাওয়া হয় এবং বিএসএফরা ইন্টারোগেশন করে, করার পর তার আমাদেরকে হ্যান্ড ওভার করা হয়। সাবসিকুয়েন্টলি আমাদের কদমতলা থানাতে একটা কেস রেজিস্টার হয়, আমরা তাকে আজকে কোর্টে প্রেরণ করছি। Yate khaksa phaising hinkhe Bangladesh no parcel dorbar nogo tisakha Kadamtala thanani police. Bureau Report, Chini Khorang. Sal chibani swkang Sipaijala Wildlife Sanctuary cement pillar bai fencing rwjakmani sangrong sal horo samung sitra khlainairok athaini joto cement ni pillar swbai sukruk khlai rwjakmani koktwma. Patimung Uttor Chorilam Panchayat Parimal Chomani Borodeba amchaio. আমি শালা 3টার সময় আইছি। গরু এনে খেত খেত খাইয়ালা। বেড়া থাকলে কিন্তু আবার আমরা লগে দুইটা পালা আছে। হ্যাঁ। গরু বাছুর মাইনষে ছাড়ে দে, হ্যাঁ। আইতারে না। জমি নষ্ট করে না। না। Asole patimungno twi koktwmani bisingtwi saimankha, sal kisa swkang Sipaijala Wildlife Sanctuary amchaio kwtal khe cement pillar achuk rwjakmani. Phiyaba kok silchamung sangrong sal horo samung sitra khlainairok fencing tei cement pillar swbai sukruk khlai rwkha hwnwi. তো লোক কত এক বছর হইছে, এখন তারা কইতে পারবো। কিতা হইছে কাকা, এডি? কিতা হইছে? ইডি ওই তো টাইনা ফালাই দিছে আর কি। কিয়ের বেড়া এডি? ইডি তারের। কারা দিছিল? ফরেস্টের থেকে দিছে। কবে, কয়দিন হইছে দিছে যে? কত বেশি হইলে ধরো না 15-20 দিন হইব। কবে ভাঙছে দেখছেন? কালকা বিকালে আমি দেখছি। বিকালে সেটি? হ্যাঁ। এত লক্ষ লক্ষ টাকার সম্পদ। হ্যাঁ। আরো ভাঙছে তো। আরো এদিকে আছে না? আর রাজ্যের ওই এদিক দিয়ে ঘুরিয়া এমনি আছে। সব ভেঙে লাইছে? হ্যাঁ। তোরা টাইনা টাইনা আবার। তে আপনার আর এদিকে কি ইগা আছে না? হ্যাঁ? পুকুর টুকুর আছে? ওই তো পুকুর আছে তো। তে আপনারা যান কেমনে এখন পুকুরে? ওই তো কষ্ট হয় যাইতে, ওই তো জাল লইয়া যাইতারে না, খাওন লইয়া যাইতারে না, এমন একটা অবস্থা। জালও লইয়া যে যাইবো মানুষ, এটাও সুবিধা নেই। এখন কি তারা, আমি যদ্দূর খবর পাইলাম আর কি, হ্যাঁ। এটা কাজ লইয়া নিজেরা নিজেরার ভিতরে বলে ঠিক, কন্ট্রাক্টরের ভিতরে বলে দ্বন্দ্ব। এই দ্বন্দ্বর থেকে বলে এমন হইছে। হ্যাঁ, বুঝি, আমরা এটা করতে না। এখন আমরা কেমনে করবো? এই জায়গাটার নাম কি জায়গা? এটা বড়দেফা ধরে আর কি। কোন পঞ্চায়েত? ইয়া, সরিলাম হচ্ছে। উত্তর সরিলাম। উত্তর সরিলাম। সরিলাম স্কুলের লগে জায়গাটা না? হ্যাঁ, স্কুলের লগে। এটি সব ফরেস্টের জায়গা? ফরেস্টের জায়গা। ফরেস্টের জায়গা ছাড়া এগুলা জায়গা, এই যা, এই যে ভূত ওই কুতরা। এই ডুঙ্গা। Century, wild life century বলে। হ্যাঁ। সব ভেঙে লাইছে। তারা আইছে নি কেউ? ফরেস্টের লোক টোক? দেখছি না। কালকা দুইজন মানুষ কেডা জানি দেখছি। আইয়া এমনি গেছে। এখন কি ফরেস্টের লই না তারা কাম লই কেডা? আমি আর জিজ্ঞেসি না। খবর নেই। কত যে ভাঙছে। ও, আমরা কই পারি না। কালকা বিকাল Bishal Koni simi jiboni kokthum Chini Khorang. RD department ni junior engineer recruitment langnani main exam ni date change khlainani sanmungo First Loti PSC ni chairman o deputation yapharkha candidate rok. Aswk koktwma thumnairokni bwskango kok sanani thangwi khoroksa candidate sakha junior engineer ni bagwi TPSC ni bisingtwi RD department o kaisa advertisement ongkhormani laithangnai 2025 bisio. Abai kheno first preliminary exam naharjakha. Aro pass wngnairokno main exam ni bagwi saklaijakha salmari, phiyaba a salmari romani belai kheno kom, aboni bagwi first salo RD department o memorandum yapharkha candidate rok. আমরা actually rural ডেভেলপমেন্টের আন্ডারে junior engineer একটা post বাইরেছিল, দুইটা diploma degree both. তো আমরা এটার মধ্যে এক্সাম দিছিলাম, আর এটার প্রি রেজাল্ট দিতে দিতে অনেক সময় লাগাইছে। তারা exam date publish করে দিছে, অ্যান্ড তারা exam date publish করার পরে আর প্রি রেজাল্ট দেওয়ার মধ্যে জাস্ট 42 ডেজ লেফট আছে, মানে 42 দিনের সময় পাইছি। যেখানে আমরা এখানে 1000 নাম্বারের এক্সাম, মানে 500 500, ডিপ্লোমাতে 500 আর বিটেকে 500, মানে গ্রাজুয়েট ডিগ্রিতে 500, তো টোটাল 1000-এর এক্সাম হইতেছে। যারা both exam conduct করবো, মানে এক্সাম দিব, তারার লিগে তো একটা প্রেশারাইজ হয়ে যেতেছে। 500 নাম্বারের প্রিপারেশন করা মানে huge, huge matter. তার মধ্যে জিকে, জিএস আছে, ইঞ্জিনিয়ারিং সাবজেক্টগুলো আছে। তো আমরা এখানে আওয়ার মূলত কারণ হইছে গিয়া, আমরা চাইতেছি যে এক্সামটা একটু ডিলে হোক। ডিলে মিনস মানে কিছু মূলত ন্যূনতম 1.5 থেকে 2 মাস, মানে আরো তারা মোটামুটি 3 মাস যদি আপনারা সময় দেয়, তাহলে আমরা ভালো করে এটার প্রিপারেশন করতে পারবো, আমরা এক্সামটা দিতে পারবো আর কি। এটাই আমরা তার কাছে রিকোয়েস্ট, এই কারণে আইছিলাম তার কাছে। কমিশন আমরারে জানাইছে যে এক্সাম মেবি হইতে পারে, না হইতে পারে, তোমরা প্রিপারেশন নাও। তারা আমরারে জাস্ট মোটিভেশন দিছে, আর কিছুই দিছে না। তো আমরা চাই আমরা এখানে অনেকজন ক্যান্ডিডেট আইছি, মোটামুটি এখানে আমরা 50-60 জনের মতো ক্যান্ডিডেট আইছি। Total candidate maybe near about 500 হইব। তো আমরা মোটামুটি ভালো সংখ্যক ক্যান্ডিডেট আইছি, আরো কিছু যারা দূরে আছে ক্যান্ডিডেট তারা আইতে পারছে না। তো আমরা চাইবো যে টিপিএসসির কাছে আমরা রিকোয়েস্ট যে আমরা এক্সামটা অ্যাটলিস্ট তারা যতটুকু অ্যানালাইজ করতে পারে যে কতটুকু সময় দিলে ভালো হইব আমরা এক্সামটার লিগা। তারার লগে কথা হইছিল, তারা কইছিল যে, "হ, ইঞ্জিনিয়ারিং প্রিপারেশনকে এত কম সময় করা যায়নি।" তারা নিজেরাই সাপোর্ট করতেছে, বাট তারা দিতে পারতো না আর কি। তারা সময়টা দিতে পারতো না। তো আমরা টিপিএসসির কাছে এটাই রিকোয়েস্ট যে আমরা একটা সীমিত সময় দেওয়া হোক, যাতে আমরা একটা মোটামুটি একটা ভালো একটা প্রিপারেশন নিতে পারি। মোটামুটি অ্যাটলিস্ট 3 মাস যাতে সময় দেয় তারা আমরা, এটাই আমরা রিকোয়েস্ট টিপিএসসির কাছে। এই কি জানি, আপনারা যে কি বলছে? উনি কথার পর আমরা এতটুকুই বুঝলাম যে ওরা চাইছে যে যেই ওইটাই হবে, কিন্তু চাইছি যে এক্সামটা পিছিয়ে, পিছিয়ে জন্য। এমনি কতদিন, মানে যেদিন নোটিফিকেশন আমাদের টোটাল মানে রেজাল্ট আউটের পরে, প্রিলিমসের রেজাল্ট আউটের পরে আমরা টোটাল মানে 40 two 45 days, 42 days exact, 42 days পেলাম আর কি। এটা একটু বৃদ্ধির দাবিতে? হ্যাঁ, এটার মধ্যে। এটা আবার বৃদ্ধি করার দাবিতে আপনারা? এটা একটু বাড়িয়ে, ডেটটা যদি বাড়িয়ে দেয়, মোটামুটি 3 মাস যদি আমাদের সময় দেওয়া হয়, তাহলে আমরা মানে এই সময়ের মধ্যে প্রিপারেশন, ভালো করে প্রিপারেশন করে এক্সামটা দিতে পারি। Rwchapkha agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Haino hai khoroksa borokni tongthaino khamwi thapla samani koktwma patimung Pogir Boddo Balichara amchaio patimungni koktwma mankha hinkhe no patimung thaio thangwi sogwikha fire engine. Aboni yagulo fire service tei amchaini lukurok hor bwtharmani bai epho phaikha hor chwlai. জল তো নাই স্যার এখানে, জল এখানে নাই। Abai khe hor khamani bai nokni joto manwi khwnwi tei rangchak rijak khamwi thapla jakha. A patimungno twi nokni nokphang belai kheno kha khamjakmani kok sakha. কেমনে? সম্ভবত কারেন্টর শর্ট হয়েছে। আমি ঘরো আসলাম, আমার মাইয়া লইয়া ডেলিভারি কেস আছিল, হসপিটাল আসলাম। এখানেও মানুষের লিমাইছে, আমি যাইতে যাইতেও সম্পূর্ণ জ্বলি গেছে। বাড়িতে কেউ আসলো না? না, কেউ আসলো না। ঘরটা কিতা পাকা ঘর আসলো নি? না, পাকা ঘর না, মানে বাঁশের বেড়া আসলো, টিনের চাল আসলো। দুইটা ঘর। দুইটা ঘর আর কি, এটা দুইটা ঘর। একটা রান্নাঘর নি? রান্নাঘর একটা, মানে রান্নাঘর তো আলাদা আছে, এরপরেও আরো দুইটা ঘর। টোটাল রান্নাঘর লইয়া তিনটা ঘর। তিনটা ঘর জ্বলছে। রান্নাঘরটা আমরা যদি মানে এরপরে অ্যাটাচড আসলো দেখে ইয়ে করছি না। পুরা ছাই হইয়া গেছে নি? পুরা একবারে মানে পুরা ছাই। জিনিস, ডকুমেন্টস থাকি ধরিয়া কোনো জিনিস, আমার খালি পণ্য যা কাপড় তা রয়েছে, আর কোনো জিনিস নাই। টাকা পয়সা? টাকা পয়সা রয়েছে। কত টাকা? 20,000 টাকা। আর এমনি সোনা গয়না আছে? সোনা গয়না আছে, সোনা গয়না আছে। আমরা একটা এস্টিমেট ইয়ে করছি আর কি, মানে 1.5 লক্ষ টাকা সোনা গয়না। বর্তমানে এটা চালিয়ে মিক্সচার হয়ে গেছে, সব ইয়ে পাওয়া গেছে না। ফায়ার সার্ভিস গেছিল নি? গেছে ফায়ার সার্ভিস, গেলেও রাত্রে অনেক রাত্রে হয়েছিল তো, তখন এখানে জলর সুবিধা নাই এই যে জায়গাটা, এটা কয়টার সময় হয়েছে? হিল এরিয়া, মানে এরিয়াটা। 3:30। 3:30, 4টা এরকম হইব রাত্রে। কোন জায়গা? এটা ভিতর বাকিরবাদা, বালিছড়া গ্রামটার নাম। 5 নম্বর। 5 নম্বর ওয়ার্ড। এখন হইলো মানে খুব অসহায় আর কি ছেলেটা, মানে এই পরিবারটা খুব অসহায়। কি করে? এখনো মানে ইটের ঘর বানাইতে পারছে না, ইটের ঘর বানাইতে পারছে না, মানে বাঁশের বেড়াতে থাকে, কতটুকু অসহায় থাকলে মানুষ এরকম থাকে, এটা আপনারা বুঝতে পারতেন। ওই যে কাজ করে খাইবার লাগিয়া আটিয়াটা পর্যন্ত নাই। তার মানে সাহায্য সহযোগিতার খুব প্রয়োজন। দয়াবান যে কোনো ব্যক্তি বা কারো কাছে আমরা যেভাবে যে আমরা সাহায্য করতে পারি, ততটুকু আমরা আবেদন রাখি। এনার নামটা কি তা? সুনা মিয়া তার নাম, বাবার নাম আয়া মিয়া। তো আপনারা প্রশাসনের কাছে কি দাবি থাকবো? প্রশাসনের কাছে দাবি থাকবো আমরা এটা সঠিক তদন্ত ক্রমে, তদন্ত অভিযোগ আছে, যেটা তার যে কাগজপত্রগুলা, তার মানে বউ, তার ছেলেবেলে যারা আছে, এরার মানে ডকুমেন্টস টকুমেন্টস কিচ্ছু নাই। এটাও মানে যে এরকম বারোয়, এরকম সহযোগিতা করা, আর আর্থিকভাবে প্রশাসনের যতটুকু মানে প্রশাসন মানে ইয়ে অনুযায়ী, মানে তারা সিস্টেম অনুযায়ী, তারে মানে আর্থিক সাহায্য একটু বেশি যেরকম পাওয়া যায়, এটাই আমরা দাবি করতে পারি। খুব মানে একদম মানে ছেলেটা ইয়ে, খুবই গরিব মানুষ। Kailasharni simi Uttom Debni kokthum chini khorang. First Airport Authority of India ni kaisa team Kailashahar ni kwcham airport visit khlaimani thangkha. Visit khlaimani jorao manjakha Agartala Airport Chief Security Officer SK Roy tei Deputy General Manager Ramkesh Meena. नहीं, ये तो एयरपोर्ट है। ये कह रहा हूँ, ये लोकल एरिया इसके साथ बहुत ज्यादा हो रहा है। Visit khlaimani yagulo athaini dalbidal jwngjalo klaijak tongmani kok sakha. Daktino swnamjaknai hinwi bo sakha Airport Authority of India ni adongrok. घूम रहा है। अभी कल 90 खड़ा थोड़ा है ना। 90। और सिक्योरिटी के लिए, सिक्योरिटी के लिए बाहर लाइट्स हैं आप? जी, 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 पूरा। वो चालू कीजिए और पंप चालू है। Kailashahar ni simi Uttam Debni kokthum, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। Namaskar, Agni Suvarna Varsha. We are going to start the Bengali New Year and we are going to add few new traditional creative cuisines for our buffet. Gopinath জুয়েলার্সে শুরু হয়ে গেছে অক্ষয় তৃতীয়া special exciting offers. এই অফারে পেয়ে যাবেন 22 ক্যারেট সোনার গহনার মজুরিতে ফ্ল্যাট 7% অফ, হীরের গহনার মজুরিতে 50% ছাড়, আর রূপোর গহনার মজুরিতে 15% ছাড়। আর হ্যাঁ, অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, আগরতলায় হরিগঙ্গা বসাক রোড, শিলচরে সেন্ট্রাল রোড আর শ্রীভূমিতে স্টেশন রোড। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি নিয়ে এলো অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার। 10 থেকে 25শে এপ্রিল 2026 পর্যন্ত 700 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায়, 20% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে এবং হীরের মূল্যে, রূপোর গয়নার মজুরিতে এবং গৃহরত্নের মূল্যেও 20% ছাড়। পুরনো সোনা ও হীরের গয়নায় পাচ্ছেন 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু, আর প্রতিটি কেনাকাটায় থাকছে নিশ্চিত উপহার। আমাদের প্রতিটি শাখায় রয়েছে ফ্রি জেমস্টোন এবং গোল্ড টেস্টিং সুবিধা, সাথে free jewellery insurance. আমরা প্রতিদিনই খোলা, তাই আজই চলে আসুন আপনার নিকটবর্তী রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি শোরুমে। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লং তরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লং তরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা। ঘিয়ের খাবার, কাওয়া ঘি, প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। Prime Energy Drink, প্রতি সিপে লিচুর স্বাদে হয়ে যাবে fresh. Prime Energy, Prime Energy, Prime Energy Drink. Prime Energy Drink, refresh your feelings. Prime Energy Drink, প্রতি সিপে লিচুর স্বাদে হয়ে যাবে fresh. Prime Energy, Prime Energy, Prime Energy Drink. Prime Energy Drink, refresh your feelings. শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝের স্বাদে রান্না করো লংতরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লংতরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লংতরাই বেস্ট। লংতরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লংতরাই বেস্ট, আহা লংতরাই বেস্ট। চকোলেটি চকোবিন, স্বাদে ভরা, রঙে রঙিন। মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। स्वर्ण कमल ज्वेलर्स प्रेजेंट्स विवाह स्वर्ण उत्सव, 19th जनवरी से पूरे वेडिंग सीजन तक। वेडिंग ज्वेलरी खरीदिए और जीतिए एक romantic couple trip to Vietnam। पाएं गोल्ड ज्वेलरी पर up to 25% making charges off और डायमंड ज्वेलरी पर 100% making charges of. साथ ही लकी ड्रॉ में जीतिए two family trips to Kashmir। Her purchase पर अश्योर गिफ्ट और hallmarked old gold exchange पर कंप्लीट वैल्यू। सिर्फ स्वर्ण कमल ज्वेलर्स पर। T&C apply. স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, কাওয়া ঘি, প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। Saboni nwng Agartala? Saboni nwng Bishramganj? Saboni nwng Kanchanpur? O patimungno twi no tungphlajak hasteni thwngkwrwng tongkhor. Phiyaba nangmani jorao rwjaknai phwrwngmung. Kok sanai holong, cherok hoknai hasteni hapung hathai. Choiwi nai tongdi norok Chini Khorang. চেষ্টাতেই দুল লেগে যায় নববধূর কানে। একটু চেষ্টাতেই মানিয়ে নেওয়া যায় বিবাহিত জীবনে। নানা অনুভূতি জড়ানো বিয়ের গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 12 থেকে 25শে এপ্রিল 2026। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 675 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার মজুরিতে, 100% ডিসকাউন্ট হীরের গয়নার মজুরিতে, 10% discount silver expressions রূপোর গয়নার এমআরপির ওপর। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। Mega lucky draw, একটি হীরের নেকলেস ও তিনটি হীরের নেক চেইন। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, কাওয়া ঘি, প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো, লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। প্রাণ লিচি ড্রিঙ্ক, প্রতি সিপে লিচির স্বাদে হয়ে যাবে ফ্রেশ। প্রাণ লিচি, প্রাণ লিচি, প্রাণ lychee. Pran Lychee Drink, refresh your feelings. প্রাণ লিচি ড্রিঙ্ক, প্রতি সিপে লিচির স্বাদে হয়ে যাবে ফ্রেশ। প্রাণ লিচি, প্রাণ লিচি, প্রাণ lychee. Pran Lychee Drink, refresh your feelings. শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝে স্বাদে রান্না করো লংতরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লংতরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লংতরাই বেস্ট। লংতরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লংতরাই বেস্ট, আহা লংতরাই বেস্ট। চকলেটি চকোবিন, স্বাদে ভরা, রঙে রঙিন। মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। स्वर्ण कमल ज्वेलर्स प्रेजेंट्स विवाह स्वर्ण उत्सव, 19th जनवरी से पूरे वेडिंग सीजन तक। वेडिंग ज्वेलरी खरीदिए और जीतिए एक romantic couple trip to Vietnam। पाएं गोल्ड ज्वेलरी पर up to 25% making charges off और डायमंड ज्वेलरी पर 100% making charges of. साथ ही लकी ड्रॉ में जीतिए two family trips to Kashmir। Her purchase पर अश्योर्ड your gift और hallmarked old gold exchange पर complete value. सिर्फ स्वर्ण कमल ज्वेलर्स पर। TNC apply. স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি, প্রিয় সবার লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। Saboni nwng Agartala? Saboni nwng Bishramganj? Saboni nwng Kanchanpur? O patimungno twi no tungphlajak hasteni thwngkwrwng tongkhor. Phiyaba nangmani jorao rwjaknai phwrwngmung. Kok sanai holong, cherok hoknai hasteni hapung hathai. Chaiwi nai tongdi norok Chini Khorang. Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Phaslo Tipra Mothani adong tei adongjwk song Lampra hatini kaisa pandao manjaknani thangwi tongmani jorao themrang rok bai botok khlaijakmani koktwma. A patimungo sago dukhu mankha khorokbrwi khorokba. Patimungni kok sajakmung BJP bodolni phaising. A patimungno khadumani phunugwino lahar kasulaikha bwrwi bodolni adongjwk song. Phaslo haino hai Khumulwng Type 3 breakwater bwskango khungsa moi kutung twlang tongnai eco malkhung tei bike malkhung naharlai thwilaimani koktwma. A patimungo sago dukhu manwi khoroknwi twlangjakha Kherengbar sakham nogo. Aboni yagulo khoroksano refer khlai rohorjakha Agartala GB sakham nogo. Sangrong salo haino hai Kodamtola thanani police tei BSF bahinini thansa twi dolmung bai chaitogwi naitugmungo ongkhorwi Sotsongo Gram Panchayat Sunaisori Notun Tola Padar amchaini simi khoroksa Bangladeshino arrest khlaikha phasalo. Bono dorbar nogo tisakha Kodamtola thanani police. Sal chibani swkang Sipaijala Wildlife Sanctuary cement pillar bai fencing rwjakmani sangrong sal horo samung sitra khlainairok athaini joto cement ni pillar swbai sukrub khlai rwjakmani koktwma. Patimung Uttor Charilam Panchayat Porimol Chongmani Borodeba amchaio. RD department ni junior engineer recruitment langnani main exam ni date change khlainani sanmungo phasalo TPSC ni chairman o deputation yapharkha candidate rok. Haino hai khoroksa borokni tongthaino khamwi thapla samani koktwma patimung Phokirboddo Balichara amchaio patimungni koktwma mankha hwnkhe patimung thaio thangwi sogwijak fire engine. Aboni yagulo fire service tei amchaini lukurok hor bwtharmani bai eko phaikha hor chwlai. Phasalo Airport Authority of India ni kaisa team Kailashahar ni kwcham airport visit khlaimani thangkha. Visit khlaimani jorao manjakha Agartala Airport Chief Security Officer SK Roy tei Deputy General Manager Ramkesh Meena. Tabuk koktwma sukrubwi. First Airport Authority of India ni kaisa team Kailashahar ni kwcham airport visit khlainani thangkha. Visit khlaimani jorao manjakha Agartala Airport Chief Security Officer SK Roy tei Deputy General Manager Ramkesh Meena. नहीं, ये तो फायदा बहुत है। ये लगा, ये कह रहा हूँ, ये लोग लड़िए, इसके साथ बहुत ज्यादा हो रहा है। Visit khlaimani yagulo athaini dalbidal jwngjalo klaijak tongmani kok sakha. Daktino swnamjaknai hinwi bo sakha Airport Authority of India ni adongrok. घूम रहा है। अभी कल था चलो। क्या करना? खड़ा थोड़ी रहना। 90। और सिक्योरिटी के लिए, सिक्योरिटी के लिए बाहर लाइट्स हैं आप? जी, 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 पूरा। वो चालू, ठीक है, और पंप चालू है। Kailashahar ni simi Uttam Debni kokthum, Chini Khorang. Sal chibani swkang Sipaijala Wildlife Sanctuary cement pillar bai fencing rwjakmani sangrong sal horo samung sitra khlainairok athaini joto cement ni pillar swbai sukrub khlai rwjakmani koktwma. Patimung Uttor Charilam Panchayat Parimal Chomani Borodeba amchaio. আমরা দেখছি না কাকু, মিছা কথা কইয়া কান্না নিতে। আমি আবার 3টার সময় আইছি। গরু এনে খেত খেত খাইয়ালা। না থাকলে কিন্তু আবার আমরা লইয়া দিতে পালা আছে। গরু বাছুর মাসে সারে দে, হ্যাঁ। আইতে পারে না। জমি নষ্ট করে না। না। Asole patimungno twi koktwmani bisingtwi saimankha, sal kisa swkang Sipaijala Wildlife Sanctuary amchaio kwtal khe cement pillar achuk rwjakmani. Phiyaba kok sulchamung sangrong sal horo samung sitra khlainairok fencing tei cement pillar swbai sukrub khlai rwkha hwnwi. তো লোক কত করছে, হইছে, এখন তারা কইতে পারবো। কিতা হইছে কাকা, ইডি? কিতা হইছে? ইডি ওই তো টাইনা ফালাই দিছে আর কি। কিয়ের বেড়া ইডি? ইডি তারের। কারা দিছিল? ফরেস্টের থেকে দিছে। কবে, কয়দিন হইছে দিছে যে? কত বেশি হইলে ধরো না 15-20 দিন হইব। কবে ভাঙছে দেখছেন? কালকা বিকালে আইয়া আমি দেখছি। ভেঙে লাইছে দি? হ্যাঁ। এত লক্ষ লক্ষ টাকার সম্পদ। হ্যাঁ। আরো ভাঙছে তো। আরো এদিকে আছে না? আর রাজ্যের ওই এদিক দিয়ে ঘুরিয়া এমনি। সব ভেঙে লাইছে? হ্যাঁ। তোরা টাইনা টাইনা আরো। তে আপনার এদিকে কি ইয়ে আছে না? হ্যাঁ? পুকুর টুকুর আছে? ওই তো পুকুর আছে তো। তে আপনারা যান কেমনে এখন পুকুরে? ওই তো কষ্ট হয় যাইতে, ওই তো জাল লইয়া যাইতারে না, খাওন লইয়া যাইতারে না, এমন একটা অবস্থা। জালও লইয়া যে যাইবো মানুষ, এটাও সুবিধা নেই। এখন কি তারা, আমি যদ্দূর খবর পাইলাম আর কি, হ্যাঁ। এটা কাজ লইয়া নিজেরা নিজেরার ভিতরে বলে ঠিক, কন্ট্রাক্টরের ভিতরে বলে দ্বন্দ্ব। এই দ্বন্দ্বর থেকে বলে মনে হয়েছে। হ্যাঁ, বুঝি, আমরা এটা করতে না। এখন আমরা কেমনে করবো? এই জায়গাটার নাম কি জায়গা? এটা বড়দেবা ধরে আর কি। কোন পঞ্চায়েত? ইয়া, সরিলাম হচ্ছে। উত্তর সরিলাম। উত্তর সরিলাম। সরিলাম স্কুলের লগে জায়গাটা না? হ্যাঁ, স্কুলের লগে। এটি সব ফরেস্টের জায়গা? ফরেস্টের জায়গা। ফরেস্টের জায়গা ছাড়া এগুলা জায়গা, এই যা, এই যে হুতুই কুতরা। এই ডুঙ্গা। Century, wild life century বলে। হ্যাঁ। সব ভেঙে লাইছে। তারা আইসেনি কেউ? ফরেস্টের লোক টোক? দেখছি। কালকা দুইজন মানুষ কেডা জানি দেখছি। আইয়া এমনি গেছে। এখন কি ফরেস্টের ওই না তারা কামলো ওই কেডা? আমি আর জিজ্ঞেস না। খবর নেই। কত যে ভাঙছে। ও, আমরা কই পারি না। কালকা বিকাল Bisalkoni simi Jiboni kokthum, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi chaywi naitongdi Chini Khorang. স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি, প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লংতরাই। লংতরাই ঘি।